Helo, a croeso I sesiynau criminoleg ar gyfer blwyddyn 2010 sy'n cael ei gynnal gan e-ysgol. Fy enw I yw Mr Eirin Malik Jones, dwi'n athro criminoleg yn ysgol Gyfun Bro Myrddin ac wrth gwrs yn gweithio I e-ysgol hefyd yn dysgu criminoleg mewn rhyw 4-5 ysgolion ar draws Ceredigion. Y pwynt dwi'n mynd I roi sylw efo dros y cyfres o sesiynau nawr yw 3.3 a 3.4. Nawr, yn 3.1 fyddwch chi yn astudio rôl a sgôp asiantaethau gwahanol wrthyn nhw ceisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Mae 3.3 yn ymwneud gyda archwilio'r cyfyngiadau sydd ar asiantaethau hyn o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol, a dyna bydd yn gwneud heddiw yn y sesiwn cychwynnol. Yn yr ail sesiwn, byddai'n edrych ar 3.4, sef gwerthuso effeithiolwydd asiantaethau o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. A wedyn, yn y sesiwn olaf, byddai'n edrych ar papurau arholiadau, a ffocysu'n benodol ar cwestiynau hynny sy'n ymwneud gyda 3.3 a 3.4. Felly, dwi'n rhoi ffocws ar hwn gan gymryd gan tal bod chi eisoes wedi gwneud 3.1 a 3.2, wrth gwrs, sef rôl a cyfraniad yr asiantaethau o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. So, byddwch chi wedi astudio heddlu gwasanaeth Elin y Goron, carchardrau, gwasanaeth brawf, elusennau o ran beth maen nhw'n gwneud a beth yw eu swydd nhw a siwr maen nhw wedi cael eu trefnu. So, mae sesiwn yma yn ymwneud gyda edrych ar y cyfyngiadau, a y sesiwn nesaf yn edrych ar pa mor effeithiol ydyn nhw. Nawr, y peth cyntaf I sylweddoli ydy'r gair yma, rheolaeth gymdeithasol. Dwi'n gwybod bod hwn yn air sy'n taflu disgyblion yn aml pan mae'n troi fyny ar bapur arholiad. Pan maen nhw'n gofyn fel pa mor effeithiol neu pa mor beth yw'r cyfyngiadau ar yr heddlu wrth nhw geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. A dyna'r gair sydd yn taflu disgyblion yn aml, gair rheolaeth gymdeithasol yma. Wel, beth mae'n golygu yn y bôn ydy rheoli ymddygiad. Okay? So, os ydych chi'n cael cwestiwn gofyn chi beth yw'r cyfyngiadau sydd ar y heddlu wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol, just trowch y cwestiwn ar ei ben. Be mae'n trio dweud ydy, pa cyfyngiadau mae heddlu'n gwynebu wrth nhw gio rheoli ymddygiad. Okay? Dyna beth yw ystyr y gair rheolaeth gymdeithasol, social control yn Saesneg. Okay? Nawr, wrth ni sôn am cyfyngiadau, mae rhaid ni astudio 6 gwahanol, 1, 2, 3, 4, 5, 7 gwahanol topic, okay? Byddai'n ni edrych ar ail droseddu I ddechrau off, effaith mae hwnna'n cael ar asiantaethau. Byddai'n ni edrych ar rhyddid sifil a'n hawliau ni o ran ar rhwystrau cyfreithiol sy'n atal rheoli ymddygiad. Mynediad at adnoddau, cyllid, polisïau lleol a cenedlaethol, amgylchedd a troseddu am resymau moesol. Nawr, maen nhw'n gallu gofyn cwestiwn chi ar unrhyw un o'r 7 yna. Okay? Sut mae enghraifft cyllid yn gyfyngiad wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Neu maen nhw'n gallu gofyn am asiant penodol. Sut mae cyllid, enghraifft, yn gyfyngiad ar yr heddlu wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. So mae rhaid paratoi at y 2 fath o gwestiynau. Maen nhw'n bobogaeth. Yn 2019, y cwestiwn oedd sut oedd troseddu ar sail moesol yn gyfyngiad wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Yn 2020, cwestiwn oedd sut oedd ail droseddu yn gyfyngiad wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. 2022, y cwestiwn oedd sut mae cyllid yn gyfyngiad wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Felly, mae'r cwestiwn yn eitha pobogaeth, a mae leia 3 nhw, 4 nhw wedi dod fyny yn y 3 blynedd diwethaf. Mae 4 wedi dod fyny, mae 3 heb. Okay? Hefyd, y cwestiwn byddai'n neud yn y wers nesaf, pa mor effeithiol, mae heini wedi bod yn 2019, 22, 23, a na I sôn mwy am hwnna wrthos, wrth I fi wneud hwnna yn y sesiwn wedyn. So, os ni'n droi at yr un cyntaf sy'n gyfyngiad wrth geisio sicrhau rheolaeth gymdeithasol. Nawr, byddai fe'n sy'n eich gymryd nodiadau fan hyn os nag os nodiadau gyda chi'n barod wrth gwrs, neu jyst gwrando I weld os dwi'n dweud rhywbeth sy'n ychwanegu at eich dealltwriaeth chi o pwnc neu ddim. So, mae ail-droseddu yn broblem fawr, yn gyfyngiad mawr ar geisio rheoli ymddygiad rheolaeth gymdeithasol, herwydd mae cyfraddau troseddu yn uchel iawn. Nawr,
ar hyn o bryd yn Ionawr 2024, mae da ni 90,000, o ddeutu 90,000 o bobl yn y carchar. Oherwydd y gred asgyllu, wrth gwrs, more time, less crime. Right? Mor syml hynny, maen nhw'n credu'n gryf mewn cosbi a cosbi'n llym. Mae Howard League for Penal Reform yn datgan fod y carchardau ebyn hyn yn orlawn. Okay? Maen nhw'n orlawn overcrowding o'r term. Mae'n siŵr bod chi wedi gweld hynna yn y papurau newydd yn ystod o'r wythnosau diwetha. Wel, mae yna nifer yr ysym am hynny. Yn gyntaf, mae person ar ôl gan i'r carchar yn cael ei arolygu am 12 mis. A mae cyfnod hynny o gorychwniaeth yn golygu bod llawer iawn o bobl yn ffindio hynna'n nôl yn carchar, oherwydd bod nhw ddim yn gallu cadw at rheolau cael ei ryddhau. Mae yna resymau eraill, wrth gwrs, mae dedfrydau llawer iawn yn hirach erbyn hyn. Mi oedd troseddau difrifol. Mae troseddau difrifol nawr yn golygu bod chi'n treulio 26 mis mwy yn y carchar nag oedd yn wir yn 2013. Eto mae hwnna'n cyd-fynd gyda'r barn yr asgell dde, dylid cosbi pobl yn llawer iawn mwy llym. Mae 48% oedolion yn awdroseddu o fewn blwyddyn i fod i'r carchar. Chi'n gallu gweld y tystiolaeth hynny ar y sgrin gyda fo i chi. Os ydych chi'n carchar yn llai na 12 mis, mae'r ffigwr mynd fyny i 63% o bobl yn ail droseddu. Merched sydd wedi bod yn carchar yn llai na mis, mae 73% o hynny yn dueddol o ail droseddu. A plant sydd wedi bod yn carchar, neu pobl dan 18 sydd wedi bod yn carchar, mae 77% o nhw yn mynd i ail droseddu o fewn blwyddyn. So mae'r gost o hynny, wrth gwrs, yn gyfyngiad mawr a sicrhau Rheolaeth Gymdeithadol. Mae'n costio 18.1 biliwn o bunnoedd o ran delio gyda pobl sy'n ail droseddu. A mae hwnna'n arian prin iawn, arian sydd yn cael ei gwtogi nawr yn sgil toriadau oherwydd gwariant y llywodraeth yn ystod ar gyfrwng Covid ac wrth gwrs problemau economaidd. Felly, beth yw'r cyfyngiad? Wel, wrth gwrs, dyw carchar ddim yn gweithio. Right? Un rheswm ydych chi'n mynd i carchar, wrth gwrs, ydy cael eich ansefydlu, cael eich gwella, neu ydych chi well, rehabilitation. Ond dyw e ddim yn gweithio. Yn amlwg, mae'r ffigurau yna'n dangos bod cyfraddau ail droseddu yn uchel iawn. Un o'r uchaf ym Mhrydain. Mae yna orboblogi, wrth gwrs. Mae orboblogi yn cynnwys bod angen rhyddhau rhai pobl yn gynnar o'i dedfryd, oherwydd bod ddim digon o le yn yr carchardeg efo pobl eraill. Oedd hwn yn ar gyfrwng yn Tachwedd 2023 a 2024. Nawr, dadl fan hyn, wrth gwrs, does dim amser i adsefydlu y carcharorion hyn. Maen nhw'n cael ei ryddhau rhy gyflym. Dyn nhw ddim wedi dysgu gwerth, dyn nhw ddim wedi gallu adsefydlu. Therefore, mae ymddygiad nhw'n parhau i fod yn wael. Effaith arall hyn ydy ar moral staff a moral y carcharorion hynny, a mysoddiadau y staff wedi cynyddu, costau wedi mynd llawer iawn. Mae hyn yn creu problemau. Okay? Felly mae yna gyfyngiad mawr o ran ail droseddu, oherwydd mae'n profi bod y system carchardau sydd gyda ni ar hyn o bryd ddim cweit digon da i bwrpas. Nawr, fe fyddai, wrth gwrs, gallai hwn gysylltu, link, gyda gwaith wnaethon chi'n neud yn uned 2, gyda damcaniaethau penodol. Enghraifft, damcaniaeth dysgu cymdeithasol, social learning theories, da chi'n cofio hwnna a'ch gwaith uned 2, bandwra a modelu. Y broblem ydy, dyw carchar ddim byd mwy yn o'r social learning theory na prifysgol Troseddeg, University of Crime. Maen nhw'n mynd mewn i carchar a maen nhw'n dysgu sgiliau newydd. Allegedly, wrth gwrs, dyn nhw ddim yn gweithio, gyda pobl yn ail Troseddeg yn ffeindio'r ffordd nôl mewn i carchar. So, bod o ddim yn brifysgol mewn ffordd, maen nhw'n dysgu ffyrdd newydd o droseddu. Maen nhw'n cael ei dal, so dim ffyrdd gwell. Felly mae hwnna'n problematig iawn o ran ceisio rheoli ymddygiad a stopio pobl rhag torri gyfraith, cos dwi'n just ddim yn gweithio. Okay? Bydd social learning theory yn dweud maen nhw yn y carchar, maen nhw'n copio'r ymddygiad maen nhw'n weld, maen nhw'n modelu ymddygiad maen nhw'n gweld yn y carchar, ac maen nhw'n dysgu triciau newydd. Okay? Felly mae'n broblem iawn, mae'n gyfyngiad o ran ceisio sicrhau rheolaeth cymdeithasol. Byddai marcswyr yn dadlau bod y gyfraith yn erbyn pobl tlawd, wrth gwrs. Pwrpas y system yw cadw pobl yn ei lle, nid gwella nhw.
mae cyfangofiaeth, capitalist society, capitalist state, yn crimogenic, mae'n achosi troseddu. Mae'r ffaith bod yna anhyfalrwydd, anghyfertangledd mewn cymdeithas yn gwthio pobl tuag at troseddu. Mae'r carchar yn llawn proletariat, bydda Maxwell yn dadlau, oherwydd bod system fel mae hi yn plismon ar y tlawd. Okay? Ac heddlu wrth gwrs a'r carchardau fyddai'r cyfarpar gwladwriaethol gothrymus, the oppressive state apparatus, sydd yn cadw pobl tlawd yn ei lle. Felly, cyfyngiad arall byddai Maxwell ydy bod y system yn anghyfartal, bod o'n syniedig ar cael rheoli gan y dosbarth sy'n elite, sy'n rheoli, neu bourgeois, fel byddai Maxwell yn gael. Okay? Byddai'r rhyngweithwyr yn dadlau fan hyn, wrth gwrs, a cyfyngiad ydy y ffaith bod carchar ddim yn gweithio. Mae'r cyfraddau awdroseddu'n uchel. Pam? Chos mae rhywun yn mynd i carchar, maen nhw'n cael ei labelu. Maen nhw'n cael ei labelu fel troseddwr, fel rhywun drwg, a mae'r label yna yn dod yn statws meistr yn nhw. Dyn nhw'n methu dianc rhag y label hynna. Dyn nhw'n methu cael swyddi, dyn nhw'n methu cael ei derbyn, i ail integreiddio nôl mewn i gymdeithas, a felly ma'n dod yn self-fulfilling prophecy, a gair yna mae Howard Becker wedi bethu i ddisgrifio fel mae pobl mewnoli ar label. Right? Sicr bydda mudiad gwthio yn loc yn cytuno gyda hynna, oherwydd mae pobl yn cael ei discrimineiddio yn erbyn, dyn nhw'n cael cyfle i ail integreiddio mewn i gymdeithas. Felly dyna rheswm bod ail droseddu mor uchel byddai'r rhyngweithio yn dweud, y ffaith bod carchar yn arwain at yn labelu sy'n arwain at ail droseddu. Felly mae'r label yna yn gyfyngiad y byddai'r rhyngweithio yn dweud. Byddai'r allell dde yn dadlaeth gwrs ydy bod ni rhy feddwl, bod ni rhy hael pan mae'n dod at troseddu a chosbi. Okay? Mae yna is-dosbarth o bobl sydd ddim yn parchu heddlu, sydd ddim yn parchu gyfraith, a mae angen bod llawer iawn mwy llym gyda nhw yma yn yr asgell dde. Os ydych chi'n cofio, asgell dde meddwl bod pobl yn gwneud dewis rhesymegol, rational choice i droseddu. Felly mae'r rhaid wneud y cost a bydd yn hollol glir. Mae'r rhaid wneud siŵr bod y cost a'r gosb mor wael fel bod pobl yn ail feddwl cyn bod nhw'n troseddu. Okay? So mae hwnna'n un peth byddai'r asgell dde yn dadlau sy'n gyfrifol am y ffigurau ail droseddu. Felly o ran ail droseddu, mae yna llwyth o bethau allwch chi ysgrifennu fan'na sydd yn gyfyngiad ar asiantaethiau wrth ceisio sicrhau rheolaeth cymdeithasol, wrth ceisio rheoli ymddygiad. Right? So y peth gyntaf oedd fan'na ail droseddu. Okay? Os nhw'n ni droi sylw nawr at rhyddid sifil a chwystrau cyfreithiol, sef yr ail un ar y rhestr o faterion sy'n rhaid ni ddatrys. Nawr, mae gennym ni hawl i siarad, mae gen i rhyddid i siarad. Mae hwnna wedi cael ei gofnodi yn y Magna Carta yn 1215. Ond does dim hawl ni i siarad a dweud pethau sy'n mynd ysgogi cysineb hiliol neu cysineb rhywiol, neu gwneud drwg i eraill trwy'r geiriau. Okay? Allwch chi ddim hefyd siarad os mae o'n cyd-destun national security am ddiffynfa cenedlaethol. Nawr, mae hwn yn beth da, yn dweud. Right? Mae gyda ni hawliau sy'n amddiffynnu rhag gormod o rheolaeth gymdeithasol. So mae hwn yn wahanol falle i ail droseddu. Mae hwn yn atal rheolaeth gymdeithasol caeth. Okay? Mae'n atal nhw rhag fod yn rhy llym wrth rheoli ymddygiad ni. So mae'n gyfyngiad arnyn nhw, yr asiantaethau, heddlu, llysoedd, mae'n gyfyngiad arnyn nhw y ffaith bod gyda ni'r hawliau yma. Ond mae hwnna'n beth da, yn dweud. Chos o'n i bai bod gyda ni'r hawliau hyn, bydda mae'n broblem mawr iawn. Okay? Mae da ni rhyddid i symud o gwmpas hefyd. Wedi gyfyngu rhywfaint achos Brexit, ond na i ddim mewn i hwnna. Ond y prif gwyn, wrth gwrs, wrth adael Ewrop ydy da ni ddim efo rhyddid nwyddau ddim mwy, ond hefyd, da ni ddim efo rhyddid fel pobl Brydain i symud o gwmpas Ewrop heb bod ni efo pasport ag yn ymlaen. So mae wedi gyfyngu rhywfaint gan Brexit. Mae canlyn ar hynny ydy, wrth gwrs, mae gen i ni rhyddid i symud o gwmpas, ond mae hwnna'n yn hawl sydd gyda ni yn y gyfraith. Okay? Mae da ni rhyddid rhag gael yn ei restio. Mae hwnna yn erthygl 5, deddf hawliau sifil, hawliau dynol, hawliau dynol.
allwch chi mon cael eich dal eich arestio os yw gyfraith yn caniatáu hynny. Os dim, allwch chi herio rhesymau pan yn arestio chi. Mae da ni rhyddid i ymgasglu, freedom of assembly neu freedom of congregation. Okay? Dim ond bod chi'n wrth gwrs ddim yn gwneud hynny ac yn amharu ar pwynt 1 fan hyn, sef rhyddid i siarad. Okay? Mae bach yn problematig oherwydd pan mae'n dod at pethau fel picedu yn y gwaith, mae hwnna weithiau'n cael ei gyfyngu. Mae'n yna o rheoli na pay to protest, so mae'n rhaid chi dalu am heddlu os angen heddlu yna. Ac fe allwch chi gael eich atal ar sail rhyddid, bod chi'n amharu ar rhyddid pobl eraill, neu bod chi'n berygl i bobl eraill, allan nhw ato chi os ydych chi yn debygol o droseddu, ac i ymddefu'n hawliau eraill. Nawr, wrth gwrs, yn 2023, mae'n bwysig bod chi'n neud y pwynt yma. Nath yna fesur newydd gael ei basio, sef diwygio, mesur oedd yn diwygio y mesur trefn gyhoeddus, okay? Public Order Bill, okay? Neu Public Order Act yw enw, sef deddfwriaeth trefn gyhoeddus. Okay? A mae ychwanegu lot mwy o reolau i beth mae Llywodraeth yn gallu gwneud wrth blismona eich hawl chi i protestio ac i ymgasglu. Allwch chi ddim, er enghraifft, fe allan nhw atal eich hawl chi nawr i protestio os ydych chi yn cario offer gyda chi sy'n awgrymu bod chi'n mynd i glymu hunan i be wedyn ni, absenedd neu clymu hunan i tŷ rwy'n neu clymu chi'n i gar neu hwnna. Locking on rule, maen nhw'n gael hwnna. Locking on rule. So allan nawr arestio chi ac atal chi rhag ymgynnull os maen nhw'n meddwl bod chi'n mynd i glymu hunan i unrhyw fath o adeilad ac yn y mae. Allan nhw'n hefyd eich arestio chi os ydych chi'n obstructing transport, a mae hynny'n yn amlwg yn ymateb i Extinction Rebellion sydd wedi bod yn eistedd y flaen ceir, eistedd y flaen bysiau ac yn y mae. So obstructing any transport. Yn wir, allan nhw arestio chi nawr, neu chatal chi, os ydych chi yn, be maen nhw'n galw, amharu ar Key National Infrastructure. Na mwyn eitha eang, dwi'n eitha Key National Infrastructure. A gwrs, y heddlu sy'n penderfynu beth yw hwnna. Okay? A mae hawl ei heddlu stop chatal chi a'ch chwilio chi, os maen nhw'n meddwl bod chi ar fi'n neud o beth fel hyn. Okay? So o ran cyfyngiad ar asiantaethiau, mae'r ffaith bod gennym ni ryddid yn gyfyngiad i be maen nhw'n gallu gwneud. A mae hwnna'n beth da, yn dweud, achos byddwn ni'n eisiau nhw gothrymu ni trwy amharu ar ein hawliau ni. So mae'n beth da mewn ffordd, ond beth ni wedi gweld, yn wedi gyfer mesur trefn gyhoeddus yma, y deddf trefn gyhoeddus yn 2023, ydy bod yr hawliau yna yn cael ei tynnu nôl, yn cael ei chybachu rhywfaint gan y Llywodraeth, a mae'n lot o protestio wedi bod am hyn. Okay? Mae'n lot o protestio wedi bod am hyn. So mae'n gyfyngiad, mae'n beth da, yn fy marn ni, bod y cyfyngiad yn embodoli. Byddai Marcswyr hefyd yn dadlau, wrth gwrs, bod ein hawliau ni'n bwysig iawn. Okay? Mae'n atal nhw, mae'n atal y bourgeois, atal yr elite rhag defnyddio camau chi llawdrwm i rheoli ni. Okay? Ac yn ôl, wrth gwrs, mae gennym ni'n hawl i grefydd, okay? Hawl i ddangos crefydd trwy ddillad, trwy wyliau crefyddol ac yn y blaen, Okay? Mae hwnna'n cael ei cybachu rhywfaint yn ôl hefyd. Okay. Reit. So, nesaf mi eisiau sôn am ydy mynediad at adnoddau a chymorth. Wrth gwrs, mae hwn yn gallu bod yn gyfyngiad mawr ar asiantaethiaeth ceisio sicrhau rheolaeth, ceisio rheoli ymddygiad, neu siw mae pobl yn dilyn y gyfraith. Does dim digon adnoddau barn yr asgell chwith fyddai hwn. Falle does dim digon adnoddau helpu troseddwi. Maen nhw'n mynd i carchau a mae'n lot nhw'n gwario 23 awr o dan glo. A felly dyw'r adnoddau yna ddim ganddyn nhw. Dy'r cymorth ddim yna i helpu nhw i adsefydlu, helpu nhw i atgyweirio, i ddod yn well ac i ddeall bod nhw wedi torri gyfraith ac i ddatblygu personoliaeth ac agwedd gwell tuag at y gyfraith. Mae mudiad yn loc yn gwneud llawer iawn o waith yn ceisio helpu pobl cael mynediad at adnoddau i stopio nhw ail droseddu. Right? Mae'n ffaith bod nhw'n fudiad gwthio sydd yn cael cryn dipyn o ddylanwad ar busnesau a banciau erbyn hyn. Maen nhw wedi helpu troseddwyr i gael cyfrifion banc cyn bod nhw'n cael ei gadael allan y carchar. Mae lot nhw ddim efo cyfrifion banc.
So maen nhw'n neud lot o waith yn ceisio rhoi mynediad at adnoddau chymorth i bobl sydd yn cael eu rhyddhau o carchar mwyn ceisio ato nhw rhag ail droseddu. Ond mae'r diffyg mynediad at adnoddau a chymorth yma yn broblem fawr. Right? Mae'r person yn gadael carchar, does dim tŷ gyda nhw, does dim gwaith, does dim fforddiant gyda nhw, mae discrimineiddio amlwg yn digwydd yn ei erbyn nhw. Felly maen nhw'n gwynebu pob math o broblemau. Mae sgiliau llythrenedd yn isel iawn. 62% o garcharorion a oed darllen llai na 11 oed, neu ar gyfertaledd yn 11 oed. 15% o boblogaeth yn gyffredinol sydd ar oed darllen hynny. Right? So mae ratio yn uchel iawn. Mae diffyg sgiliau llythrenedd a hifed yn broblem mawr. A'r problem ydy, does dim yr adnoddau a'r cymorth ar gael yn y carchar i rhoi y sgiliau hynny iddyn nhw, i'w helpu nhw i rheoli ymddygiad eu hunan, i helpu nhw ffeindio ffordd arall o ddatblygu yn lle troseddu. Okay? So pwy felly sy'n obaith o beidio o troseddu, unwaith chi'n mynd i carchar, chi'n colli budd-daliadau tai, mae hwnna'n broblem mawr. Mae 20% felly'n gadael carchar heb tŷ i fynd iddo fo. Yn ôl adroddiad diweddar gan Ofsted, mae 75% o gwersi neu addysg sy'n cael ei gynnig mewn carchar yn annigonol. Allwch chi'n cael bym gwaith na annigonol. Mae'n annigonol, mae'n unsatisfactory. Right? A wedyn mae'r grant yma, 46 pint, pan chi'n cael rhyddhau o carchar, chi'n cael 46 pint. Mae hwnna wedi bod yn un peth ys 1997. So, i rai carcharorion, mae'n cael gadael mas o carchar, 46 pint, a mae hwnna'n broblem fawr. A ffaith maen nhw'n cael ei rhyddhau ar ddigwennau hefyd. Chi'n cael ei rhyddhau ar ddigwennau, does dim mynediad at adnoddau a chymorth ar ddigwennau, mae pob mynd i cael yn dillun, so mae hwnna'n creu problem. Hefyd ROTL, sef Release on Temporary Licence, eto'n digwydd digwennau, does neb i gael ei orychwngio. Mae hwnna'n adnodd, mae pobl, mae staff yn adnodd. Okay? Felly mae'n broblem fawr mynediad at adnodd a chymorth yma, achos i stopio pobl ail troseddu, mae rhaid chi cefnogi nhw. Mae rhaid chi eu cefnogi nhw. Mae Switzer yna wedi rhoi llawer o bwysau a cefnogi carcharorion fel bod nhw ddim yn ail troseddu. So pan mae'n dod at adnoddau a chymorth, mae yna broblem mawr yn bodoli wrth gwrs, a mae'n gyfyngiad mawr ar rheoli ymddygiad, right? Ar stopio pobl torri gyfraith, rheolaeth gymdeithasol. Dyw rheolaeth gymdeithasol methu cael ei wneud yn iawn os dyw'r adnoddau a cymorth ddim yna. Cyllid, dyffwn fyny yn arhongiad 2022. Wel, cyllid yw popeth, ond i bai bod chi'n credu yn the milk of human kindness. Cyllid yw popeth, wrth gwrs, ond mae yna toriadau diri wedi cyfyngu gallu asiantaethiau i wneud ei gwaith yn iawn, a byddai'n edrych mwy o hwnna pan dwi'n edrych ar pa mor effeithiol ydyn nhw yn y sesiwn nesaf. Toriadau, fe chi'n gweld ar y sgrin, 18% eu heddlu, 20,000 llai o heddweision, ond maen nhw yn tynnu hynna nôl ti'n fach na, mae yna lot o bwysles wedi bod ar ceisio gael mwy o heddweision, ond mae'r diffyg heddweision yma wedi bod yn broblem. 25% o toriadau mewn y gwasanaethau eraill, bod heini hefyd wedi cael ei wyrdrau yn ddiweddar, ond allwn ni ddisgwyl o 2024 ymlaen toriadau i ddod yn ôl oherwydd problemau costau byw, y rhyfel yn Ukraine, yr angen i dynnu nôl arian ar ôl y pandemig ac yn y blaen. Okay? Ac os maen nhw'n mynd i dorri trethu hefyd, mae'r debyg bydden nhw yn yr amser i fyny at etholiad, os bydd etholiad fwy nesaf, mae'n siŵr bydd yna. Maen nhw'n mynd i olygu wrth llai o arian yn y system, a llai o arian i garchardau, i'r heddweision, gwasanaeth praw. Arian yw popeth, heb yr arian, chi methu wneud yn byd. Okay? So mae'n achosi problemau. Carchardau, chi'n gweld toriadau enfawr mewn carchardau, wedi arwain at terfysgoedd, terfysgoedd Mount yn 2017, 2 derfys mewn un diwrnod, quite a record. A mae yna terfysgoedd wedi bod mewn mannau eraill. Gwasanaeth prawf, problem mawr recrwtio yna.
Right? Cyllid yw popeth fan hyn. So mae hwnna'n yn rhywbeth mae'n rhaid cofio hefyd. Mae toriadau yma yn effeithio, ond mae'r cyllid yn effeithio bob rhan o'r wasanaeth, a byddai'n sôn mwy am hynna wythnos nesaf hefyd pan dwi'n sôn am pa mor effeithiol ydyn nhw, cos mae'r cyfyngiadau yn effeithio arnyn nhw yn wael, so mae'r ddoi beth yn asio mewn i un. Yr un nesaf wedyn ydy polisïau lleol a cenedlaethol. Hwna heb dod mewn arholiad eto. Mae o'n gallu effeithio ar sut mae'r asiantaethau yma yn rheoli ymddygiad, cos mae'n gallu gwahaniaethu o un ardal i'r llall. Okay? Mae yna diffyg cysondeb felly yn y ffordd maen nhw'n gweinyddu'r gyfraith neu'n gweinyddu cyfiawnder, yn aml weithiau o ardal i ardal. Okay? Yn Llundain yn enghraifft, mae yna lot o bwyslais nawr ar troseddau neu gyda gangiau, troseddau neu gyda cyllyll, wrth gwrs. Mae un llu heddlu falle roi pwyslais ar un peth, llu heddlu arall roi pwyslais ar un arall. Ers 2017, da ni'n gwybod bod yna llawer iawn mwy o sylw wedi cael ei roi i droseddau casineb ym Mhrydain. Okay? Troseddau casineb, felly mae yna 20% twf wedi bod yn y troseddau casineb. Neu mae'r heddlu, wrth gwrs, wedi rhoi llawer iawn mwy o ffocws i troseddau casineb. Mae wedi bod yn un, dyna pam bod o wedi cael mwy o sylw, yn wedi troseddau casineb ar-lein sydd wedi cael cryn sylw gan y swyddfa gartref ers 2015. Felly mae polisïau lleol a cenedlaethol yn gwahaniaethu, enghraifft yma sy'n gyfyrddin, heddlu Dyfed Powys, mae gen i yn sôn yn rhoi lot o bwysau ar counting lines a cyffuriau. A dwi'n gwybod na lot o pobl wedi cael ei arestio yn ddiweddar yn ardal Aberystwyth a Ceredigion yn seiliedig ar counting lines. Felly mae polisïau lleol a cenedlaethol yn gallu cyfyngu, achos mae heddlu wrth gwrs yn dilyn polisi lleol yn gorfod canolbwyntio ar troseddau penodol. Nawr, y broblem gyda hynna, wrth gwrs, ydy bod troseddau eraill yn mynd ymlaen ac bod dim ffocws yn cael ei roi nhw. Okay? So dyna cyfyngiad sy'n fanna. Mae rhai math o droseddau yn cael fwy o sylw nag eraill, so mae'n cyfyngu ar eich ffocws chi ar bethau falle camdinaeth domestig. Maen nhw'n dweud bod heddlu ddim yn rhoi digon o sylw i hynny. Wel, os mae polisi lleol yn rhoi mwy o ffocws ar cyffuriau neu troseddau casineb, mae rai pethau eraill yn mynd i gael i anhanwybyddu. Cenedlaethol, wrth gwrs, ydy ymyrraeth gan llywodraethau. Chi'n cofio 2023, llywodraeth ceisio ffocysu, cofyn i heddlu, ffocysu ar pobl digartref, y ffaith bod nhw efo tent, ac ffocws i heddlu i fynd ar tent i ffwrdd, mae bod yn digartref a cysgu'n rough yn drosedd, vagrancy. So maen nhw'n gofyn i bobl roi ffocws ar hynny. Os chi roi gormod o ffocws yn ni, mae pethau eraill yn dioddef, wrth gwrs. Okay? So, mae hwnna o fori ymlaen, a Ionawr 8 fydd i fori, 2024. Bydd y heddlu mwy o ffocws ar bobl sy'n gyrru dros 20 milltir yr awr. Hyd at nawr, maen nhw wedi bod yn eitha llac, ond o Ionawr 8 2024 ymlaen, mae heddlu wedi dweud bydd nhw'n rhoi lot mwy o ffocws i hwn. Wel, ffocws lleol a cenedlaethol, Cymru fe. So, wrth chi roi ffocws ar un peth, mae pethau eraill yn mynd o dan y reidar fel petai. Okay? Problem arall, do i fynd, amgylchedd, environment, does dim cwestiwn i bod am hwn. Ond wrth gwrs mae amgylchedd, mae troseddfyn neu pobl yn byw yna fo, yn problematig, yn cyfyngu eich gallu chi i reoli ymddygiad. Chos ydych chi'n byw mewn amgylchedd penodol sydd yn droseddol, o does dim dewis ydych chi, os oes diffyg arian, oedd y Mark Swyn yn sicr yn gytuno, os oes diffyg arian, diffyg cyfleoedd, okay? Mae'n creu amgylchedd crimogenic, byddai'r Mark Swyn yn dweud. Mae'n creu amgylchedd lle yr unig ffordd chi'n mynd i'n lwyddo mewn bywyd yw trwy troseddu. Okay? Bydda swyddogaethwyr, os ydych chi'n cofio gwaith yn yn dweud bod mewn amgylchedd penodol, mewn environment penodol, mewn ardaloedd penodol, does gan pobl ddim y modd i gyrraedd y nod. Right? Ar y nod ydy American Dream, cael arian a statws a cyfoeth. Wel, lle dwi hynny ddim yn bosibl, bydda swyddogaethwyr, neu sicr bydda theori Straen Merton yn dadlau fel pobl yn arloesi. Maen nhw'n ceisio ffindio dulliau eraill o gyflawni neu o gyrraedd y nod yma o cael arian.
Right? So mae'r amgylchedd mae pobl yn byw yn fo'n problematic. Byddwn chi am carcharorion er enghraifft, maen nhw'n cael ei ryddhau, ond, dyn nhw'n cael ei ryddhau Oxford neu Cambridge, maen nhw'n cael ei ryddhau i'r un council estate neu'r un awyrgylch troseddol nath arwain nhw fod yn y carchar yn lle cyntaf. So dyn nhw'n mynd i unrhyw le gwell, maen nhw'n mynd yn ôl i'r un amgylchfydd nath i harwain nhw i fynd i'r carchar yn y lle cyntaf. Un o bob 4 carcharor sydd yn gadael y carchar sydd yn gadael y carchar gyda swydd. Right? Felly, beth mae'r 75 arall yn gofod wneud? 12% o gyflogwyr sydd yn dweud a bydden nhw'n rhoi swydd i gyn garcharor. Right? Dim ond 12%, mae 88% o bobl sydd yn berchen busnesau gan y blaen yn dweud fydden nhw'n meddwl dwywaith cyn rhoi swydd i rywun sydd gyda record troseddol. Felly, pa obaith i reoli ymddygiad, pa o gobaith sydd gan y heddlu carchardau a llysoedd i reoli ymddygiad, pan mae'r amgylchedd, mae'r pobl yma yn dod ohono fo yn aml iawn yn rhai lle does na ddim cefnogaeth teuluol. 68% o carcharorion, does neb byth yn dod i weld nhw. Right? Does dim cefnogaeth teuluol o gwbl. 61% o bobl sydd yn gadael y carchar sydd mynd yn ôl i'r teulu oedden nhw efo yn wreiddiol. So, lle mae 39% arall yn mynd, diw awyr. Right? Does nhw'n lle gyda nhw fynd, maen nhw'n sofa surfing o un lle llall, ond i bai bod cefnogaeth yna gyda nhw. Okay? Felly mae hwnna'n broblem enfawr amgylchedd, mae pobl sy'n troseddu'n byw yna fo, a mae rhaid chi gael allan o hwnna, sut ydych chi'n cael allan o hwnna? Pan does dim chans chi gael swydd, pan does dim arian chi, pan mae yna angerdyddodeb mawr mewn cymdeithas, byddai Mark wrth gwrs yn sôn llawer iawn mwy am hyn. Okay? Maen nhw'n mynd nôl i ardal sydd yn crimogenic yn ei hunan. Okay? Mae'n arwain nhw i droseddu mwyn gallu goroesi. Does dim y modd gyda nhw'n cyrraedd y nod. Ac yn ola, sy'n pwnc sy'n rhaid ni drafod o ran cyfyngiad ydy troseddau sy'n cael ei gwneud gan y rheini oherwydd cymhelliant moesol. Okay? Hynny yw, be mae hwnna'n golygu? Gwahanol i troseddau moesol, okay? Wnaethoch chi wneud un. Troseddau moesol yn y cyd-destun yma am gymhelliant moesol ydy mae rhai pobl yn troseddu achos maen nhw'n meddwl dyma peth iawn i wneud. Right? Nawr, cyfyngiad fan hyn, wrth gwrs, ydy, os maen nhw'n meddwl bod nhw'n gwneud peth iawn, mae'n mynd i fod anodd iawn stopio nhw rhag troseddu. Right? Nawr, esiampl amlwg yna fydda Extinction Rebellion, maen nhw'n chydig gwahanol o teledu yn taflu powdr hyd y lle gyd mewn gemau yn Wimbledon, yn amharu ar test matches, yn amharu ar gemau pêl droed, yn eistedd ar y llawr, yn atal ceir. Wel, maen nhw yr un mor cyfynst ag oedd y suffragettes cyn yr Rhyfel Byd Cyntaf bod beth maen nhw'n wneud yn beth iawn, bod eu troseddu nhw yn gyfiawn. A wedyn pan mae pobl wrth gwrs gyda y meddylfryd hynny, mae bron yn amhosibl rheoli ymddygiad nhw. Maen nhw'n mynd i dorri gyfraith. Rhai examples yn y llyfrau chi falle yn y gamau rhieni, athrawon chi wedi cyfeirio ato hefyd. Bydda enghraifft Kate Gilderdale, nath roi cyffur i'w merch i helpu farw. Oedd hi'n dioddau o blinder llethol, chronic fatigue, ys 17 o fynyddoedd. Ac wrth gwrs, mynd nath i helpu ddi farw yna, mae hwnna'n drosedd difrifol ym Mhrydain, a fe gath i ei rhyddhau. A gath i carchar diamodol am flwyddyn, 1 year conditional discharge. Okay? Mon bod hi'n byhafu am flwyddyn, bydda ddim cosp pellach. Mae ydych chi llun ar y sgrin a fydd Stansted 15, dath nhw rhwyma hynna ni wyren, oedd yn dallgludo 60 o bobl nôl i Nigeria, ac o'n nhw'n yn sicr bod nhw'n gwneud hynna, mae'n peth iawn, chos byddai'r pobl yn cael eu camdrin ar ôl cyrraedd nôl yn Nigeria. Gallen nhw fod wedi cael carchar am oes am hynny, chos mae wneud niwed bwriadol i faes awyr yn gallu arwain at bywyd yn y carchar. Ond fe benderfynodd y rheithgor ffeindio nhw'n ddieuog er bod nhw'n amlwg yn eog, a mae hwnna'n stori arall i chi wneud gwaith cwrs yn gyda uned 3 rhan olaf. A wedyn mae gen chi Ann Blythe, nath tyfu cannabis, Alan Blythe nath tyfu cannabis i helpu wraig oedd yn dioddau o MS difrifol iawn. Oedd o bwysig yn rhoi cannabis i'w wraig, so chi
sadle yna bod yn possession and supply. Ond, ffein gath o campaign. So mae hwnna'n broblem yn rhan sicrhau rheolaeth gymdeithasol, achos mae rheol ymddygiad, achos mae'n anodd iawn rheol ymddygiad pobl sydd yn meddwl bod nhw'n gwneud pethau am y rhesymau iawn. Okay? Mor gwyllt mae Extinction Rebellion yn gwneud rhai pobl, anhebygol iawn bod nhw'n stopio, oherwydd mae nhw a chymhelliant moesol cryf. Wel, lot o siarad fanna, ond mae pwnc yn golygu bod lot o siarad yn anffodus, a yr un peth tro nesaf hefyd. Felly, yn y cyflwyniad nesaf, byddai'n gwerthuso effeithiolwydd asiantaethau o ran sicrhau rheolaeth gymdeithasol. So, gwerthuso pa mor effeithiol mae'r heddlu, enghraifft, yn y rheoli ymddygiad pobl, right? Rheolaeth gymdeithasol. Pa mor effeithiol yw CPS, pa mor effeithiol yw llysoedd. Okay? Na, wrth gwrs, gyda hyn gwerthuso, byddwn ni'n edrych ar y cryfderau, hynny yw, na i ddadlau bod nhw yn effeithiol, a rhaid ni edrych ar y cyfyngiadau, sef dadlau bod na ardegau pan dyn nhw ddim yn effeithiol. Okay? So mae hwn yn clymu mewn really mewn i cyfyngiadau hefyd. So mae 3.3 a 3.4 yn asio neis iawn gyda'i gilydd. A fyddwch chi'n gweld y math o gwestiynau yn y sesiwn 3. Diolch i chi am wrando. Gobeithio cafwch chi fydd o hwnna.